Radio Télé JJF, l'incontestablement numéro 1 sur le réseau social. Bonsoir à toutes fans inconditionnels Radio Télé JJF, comment nous aimons saluer nous. Vraiment pas trop bon nom, je pense que nous supportons quand même. Nous gagnons un scoop d'actualité qui tombe là. Aujourd'hui, c'est 25 septembre 2023. Nous allons aller directement dans la cour les États-Unis d'Amérique. Et m'a tout dit nous que dans la prochaine rubrique m'a gagné, je vais le love là autrement parce que j'ai gagné plusieurs fans qui like, qui vraiment abonnés sur plusieurs plateformes que nous avons. Je pense que dans le jour qui venir là, je vais citer nos noms, il faut que moi nous love là réciproquement. Et communauté haïtienne, pas seulement la communauté haïtienne aux États-Unis d'Amérique, mais presque toute communauté immigrante qui est basée quand Tonton Sam, nouvelle pas trop bon, parce que républicain Donald Trump, monsieur refait surface encore avec 9% selon sondage, gagne deux plus grandes chaînes télévision aux États-Unis qui te fait sondage ça, et c'est ABC News avec journal Washington Post. Yo fait connaître dans dernier sondage qui fait aujourd'hui dans le moment on a parlé là, Donald Trump républicain, monsieur effondré, Joe Biden complètement. Nous prenons le détail yo rete suivre. Nous connaissons plus même c'est un anti-immigrant, c'est raison qui fait me dire nous sont mauvaises nouvelles. Et il y a deux aspects qui pas jouer en faveur Biden, Joe Biden Junior, parce que moun qui répond sondage yo très inquiet de l'âge monsieur a. Et ensuite gagne domaine immigration et économie, eh bien Biden li pas fait proie du tout. Restez branché n'a porté détail au dans quelques secondes. Radio Télé JJF, l'incontestablement numéro 1 sur le réseau social. Fan inconditionnel Radio Télé JJF, mais comment information hier pour jeudi lundi ça, en ce qui a trait avec le dernier sondage qui fait matin. Élection présidentielle américaine, Trump mené sous Biden 9% d'après sondage. Économie et immigration paraît comme sujet principal qui influence perception négative Biden. J'en ai déjà, Biden tombé non seulement nous parlons de pourcentage en économie et immigration et monsieur tombé par rapport avec l'âge également. Devant une confrontation potentielle en 2024, ancien président américain Donald Trump, le républicain, monsieur prend position contre actuel président Joe Biden d'après un sondage qui est sorti de ABC News avec le journal Washington Post. D'après sondage ça, opinion ça, côté Trump lui-même, il devance Biden à 9 points. Ça signifie en général, Trump a gagné 51% moun qui bat l'approbation et Joe Biden lui-même, il gagné 42% dans population américaine qui bat l'approbation. Eh bien, locataire dans Maison Blanche là, nous voulons parler de Joe Biden. Il y a un pile consultation qu'a fait pour Joe Biden parce que il est sorti de 44%, il est tombé à 42% et Donald Trump a sorti à 48%, monsieur progressé jusqu'à 49 et arrivé à 51% dans le sondage final. Économie et immigration paraît comme sujet qui était pesé proie dans balance là. Nous parlerons qui quantité moun qui voté
qui bail Biden approbation pour économie. Biden gagne 30% dans la population américaine qui bat l'approbation qui d'accord avec Jean système économie paysan et 64% dans la population désapprouvé Biden, yo contre Biden. Ça c'est sur le plan économie et nous prenons aller rapidement sur le plan immigration. Nous connaissons comment ça y est. Concernant immigration, 23% dans la population d'accord avec Biden et 62% pas d'accord. C'est là je te la gâté. En général, Biden recevoir 36% de population qui d'accord, ça c'est moyenne générale là, et li gagne désapprobation 56%. Ça a dû en pile, oui. On a demandé comment Biden va le faire, mais deux monsieur ça a été. En tout cas, Biden lui-même, à côté de 74 ans, eh bien, t'as semblé que la population, yo pas fin trop d'accord avec l'âge Biden, parce qu'à plusieurs reprises, dans le discours, les qu'on perdu la parole, les qu'on troublé de ça l'a dit. Et dernier pourcentage pour Trump lui-même, de façon générale, Jean Kim Tezouli déjà, Trump remonté rapidement à 51%. Cela signifie que Biden pas fait proie. Et nous connaissons républicains et aussi anti-immigrants. Eh bien, nous croyons que quoi la vraiment sauvage, pour ne pas dire dur, quoi la vraiment sauvage. Si Trump t'a gagné l'élection ça, si monsieur Tavin a fait encore locataire Maison Blanche, eh bien nous croyons que pour remplir persécution et commencer et penser avec plan B1, surtout nous-mêmes qui pas légal, nous-mêmes qui gain problème avec côte aux États-Unis, nous-mêmes qui gon ti pièce qui est pending ou même qui gain asile ou pour jambes qu'a passer devant juge pour gagner un résultat final qui donc si on vit de stress totalement, m'a rappelé en 2016-2017, Biden était même attaqué ti moun qui fait sous territoire, puisque nous connaissons la loi dit de pour prendre naissance sous territoire américain ou américain selon loi ou bien droit du sol. Eh bien monsieur lui-même il t'a paniqué moun sa yo, et même moun qui te gen 4 résidences yo te paniqué, me te gen informé vraiment qui te dit que c'est une situation traumatisante. Eh bien, c'est ça nous te gagné dans toutes dernières informations, bien que voir pas trop bon, rete branché radio, télé JJF, tout ça qui tombé, n'a informé ou dans bon timamite, songé, bon la kay panou, c'est Capé Calier, canal Pape Campé, dans Wanamet, nous gagné pasteur Mallory, qui est demandé pour moun chercher, technicien, moun qui connaît machine agricole bien, et bien pour le participation, et nous te partagé déjà position pasteur Grégory Toussaint qui d'accord, qui dit faut que nous construisons, faut que nous continuer construire, et songez que Ariel Henry pas seulement t'a dormi, mais vendredi dernier les Touaregs t'a prend la parole devant les Nations Unies, monsieur te fait point quand même. Monsieur parler en faveur canal là. Restez branché sur radio Télé JJF, l'incontestablement numéro 1 sur le réseau social. Actualité nationale, internationale, nous sommes présents et partout dans le monde pour vous servir. Information, bien traitée, analysée, fiabilité en toutes nos objectivités. C'est ça, nous sommes la radio de l'information.